黙祷。オレンジ色に黄色にかかったような閃光が一面に、たなびいておったっていうことですね。それを見た瞬間に私は恐怖を感じてここで伏せるわけですね。そして、そうですね5分か10分ぐらい伏せておったと思うんですけども、目を開けてみると真っ暗で何にも見えなかったです。We should speak out more clearly to the whole world because Japan is experienced that, so they have a right to say, and they are the one, we the one should tell the whole world.